guys, jadi kali ini saya akan memberikan tutorial cara pergantian supaya kita begini guys. Jadi ini adalah nos ya, mau pakai helium. Oke, rame videonya. Oke guys, jadi ini adalah prosesnya. Ini adalah part paling penting dalam pemasangan baterai ya. Ini adalah kuncinya. Dimasukkan ke dalam sini, ceklek. Oke, nah yuk kita dimainnya di dalam.
Oh, keluar, turun kepala dah.